Ey, Ergosh, uyıqlap atsań ba? Endi yaq. Davay, davay, tur, kettik, 3 kún bolǵan vayn túsirmegenge, túsirip taslayıq búgin. Úshinshi kún túsirmeseń, tórtinshi kún sawap boladı degen onday gáp joq, á? Qoyshı. Allo. Ergosh, qalay, ne qılıpsań? Úydemen. Kettik onda, vayn túsirip taslayıq.